kaže, sreo suljo moju, kaže, Jarane, vidim, kaže, slomi se ti od posla, ovo, ono, jebeo mater, kaže, nikako tu pitam, šta ti je, kaže, žena po zanimanju. Kaže, on, pa moja žena ti znaš, kaže, poznata blogerica, a tvoja, kaže, moja svira kurčku i tvoja... Evo, kosti truje, blogerski. Kosti truje, evo.